Je chante pour toi, ô Jésus mon roi. J'élève la voix, alléluia, alléluia, Seigneur. Bonsoir tout le monde, bienvenue dans 30 minutes dans la présence de Dieu avant de s'endormir. Bonsoir tout le monde. Bonsoir Vanessa. Bonsoir Claude-Éric. Nous espérons que vous allez bien. Installez-vous, invitez, partagez. Alléluia. Amen. Alors, on vous invite vraiment à partager au maximum pour bénir le plus grand nombre de personnes. Et la Bible déclare que si deux ou trois se mettent d'accord dans la prière, alors leur prière est forcément accordée. Donc qu'on soit plusieurs ce soir à s'accorder. Je ne crois pas que c'est le nombre qui compte. C'est qu'on puisse simplement être des personnes qui ont envie de prendre du temps dans la présence de Dieu avant de s'endormir et qu'on puisse en tirer quelque chose de bon pour nous. Je préfère passer un temps de qualité. Amen. Plutôt avoir plusieurs... voilà, je me comprends. En tout cas, soyez bénis dans le nom de Jésus. Alléluia. Alors, nous allons remettre ce temps de prière au Saint-Esprit. Amen. Si tu peux, là où tu es, commencer à invoquer le Saint-Esprit. Alléluia. Alléluia. Car nous ne pouvons rien faire sans lui. Et nous voulons davantage encore et encore ce soir que le Saint-Esprit prenne la première place dans nos temps de louange, dans nos temps d'adoration. Amen. Alors, fais monter ta louange ce soir. Fais monter ta louange vers l'Éternel ce soir. Alléluia. Tu peux commencer à l'adorer. Tu peux commencer à dire ses bienfaits, à remercier l'Éternel pour cette journée. Merci Seigneur. Merci Éternel. Saint-Esprit, descend sur nous. Glorifie le nom de Dieu ce soir. Alléluia. Glorifie le nom de Jésus, Saint-Esprit. Alléluia. Dans la vie de chaque personne qui écoute ce soir, glorifie le nom de Jésus. Dans notre vie, dans notre foyer, Seigneur, dans notre maison, à travers nos enfants, à travers le ministère. Alléluia. Que nous servons, glorifie le nom de Jésus. Je crois que tu peux dire avec nous ce soir, là où tu as besoin, que le nom de Jésus soit glorifié. Dans ton travail, glorifie le nom de Jésus, Saint-Esprit. Alléluia. Dans toutes nos rencontres, Seigneur, glorifie le nom de Jésus. Glorifie ton nom, Seigneur. Dans nos temps de désert, glorifie le nom de Jésus. Dans notre cœur brisé, glorifie le nom de Jésus. Dans nos pensées, dans toutes nos pensées, glorifie le nom de Jésus, Saint-Esprit. Toi qui es l'Esprit qui vient nous donner la révélation de Dieu, qui vient nous donner les pensées de Dieu, glorifie le nom de Jésus. Dans tout ce que nos mains trouvent à faire, donne-nous de glorifier le nom de Jésus. Est-ce que tu peux commencer à l'adorer? Seigneur, dans tout ce que nous avons à dire, Seigneur, glorifie le nom de Jésus. Glorifie le nom de Jésus dans notre bouche, dans nos paroles. Alléluia. Alléluia. Cet air que je respire, cet air que je respire, cet air que je respire, c'est ta présence qui vit en moi. C'est mon pain quotidien. Quotidien. Dis-le encore. C'est mon pain quotidien. C'est ta parole. C'est ta parole qui habite en moi. Qui habite en moi. Et moi.
Je suis perdu sans toi. Sans toi. Et moi, je suis désespéré. Sans toi. Dis-le encore une fois, je suis perdu. Sans toi. Je suis désespéré sans toi. Cette air que je respire, est-ce que tu peux respecter ce chant? En disant que c'est cette air que je respire. Oui, Seigneur, merci pour l'air que tu nous donnes, Seigneur. Cette air que je respire. Tandis que ta présence nous inonde, Seigneur. Nous voulons te rendre grâce pour cette air que tu nous donnes chaque jour de respirer. Cette air que je respire. Cette air que je respire. Seigneur, nous te rendons grâce, Seigneur. Cette air que je respire. C'est ta présence qui vit en moi. Cet air que je respire, cet air que je respire, cet air que je respire, cet air. Cet air que je respire. Avec un cœur de reconnaissance. C'est ta parole. C'est ta parole qui habite en moi. Qui habite en moi. Dis-le, tu es désespéré. Et moi. Sans toi. Et moi, je suis désespéré. Je suis désespéré sans toi. Sans ta présence, je suis perdu, Seigneur. Je suis perdu sans toi. Je suis désespéré. Et moi. Je suis désespéré sans toi. Sans toi, je suis perdu. Je suis perdu sans toi. Dis-le ce soir avec nous. Sans toi. Que vraiment c'est sa présence, c'est ta présence, je Seigneur. Je suis perdu sans toi. Que nous recherchons. C'est ta présence, sans Seigneur, toi, à laquelle nous aspirons Seigneur, à chaque instant. Je suis perdu sans toi. Dis-le, Seigneur, je suis perdu sans toi. Sans toi. C'est ta présence, perdu. Ta sainte je présence, suis perdu Seigneur. Sans toi. Il n'y a rien de plus précieux sur sans cette toi. Terre. Il n'y a rien de plus précieux sur cette terre que ta présence, Seigneur. Et je veux te le dire ce soir. Est-ce que tu veux le dire avec nous ce soir? Qu'il n'y a rien de plus précieux pour moi que ta sainte présence. Sans toi, je suis perdu. Je peux tout perdre. Et je ne veux pas perdre ta présence. Je ne veux pas perdre ta présence, Seigneur. Je suis perdu sans toi. Déclare-le, que tu es perdu sans lui. Je suis perdu sans toi. Est-ce que tu sais que tu es perdu sans lui? Je suis perdu sans toi. Est-ce que tu en as la conscience là où tu es? Sans toi.
Je suis perdu sans toi. Je ne peux rien faire sans toi, je Seigneur. Je ne peux rien faire sans toi. Je ne peux rien faire sans toi, je Seigneur. Je suis perdu sans toi. Je suis perdu sans toi, Seigneur. Parce que c'est toi, Seigneur, qui me donne la vie. Désespéré sans toi, Seigneur. C'est dans ta présence je que où aller sans je toi, me Seigneur. Fortifie. Je ne sais pas quoi faire sans toi, Seigneur. C'est dans ta présence que tu me transformes. Je suis perdu sans toi. Je suis perdu sans toi. Désespéré sans toi. Sans toi. Tu es l'air que je respire, Seigneur. Cet air que je respire. Seigneur, merci pour ta présence parmi nous. Cet air que je respire. Et tu es en toute chose, Seigneur. Tu es même dans cet air que nous respirons. Tu es l'air que je respire. Dis-le, confesse-le que le Seigneur est cet air que tu respires. Tu es l'air que je respire. Parce que tu es omniprésent, omnipotent et omniscient, Seigneur. Tu es l'air que je respire. Tu es en toute autre chose. Tu es l'air que je respire. C'est ta présence. C'est ta présence. Qui vit en moi. C'est mon pain quotidien, ta parole. C'est mon pain quotidien, ta parole, Seigneur. Alléluia. C'est mon pain quotidien. Dis-le encore une fois, c'est mon pain quotidien. C'est mon pain quotidien. C'est ta parole. Ta sainte parole, Seigneur. C'est ta parole qui habite en moi. Qui habite en moi. Et moi. Je suis perdu sans toi. Sans toi. Habite en moi, Seigneur. Par ta parole, habite en moi, Seigneur. Tu peux le dire. Je suis désespéré. Je suis désespéré sans toi. Sans toi. Et moi, sans ta parole. Et moi. Oh, sans ta parole. Je suis perdu sans toi. Sans ta parole, perdu sans toi, Seigneur. Je suis perdu. Sans ta parole, Seigneur, mon pas vacille. Seigneur, sans ta parole, je cherche des choses qui vont jamais me combler. Sans ta parole, il y a un vide en moi. Sans ta parole, je cherche, Seigneur, un réconfort. Je cherche de l'assurance. Je cherche un conseil. Sans ta parole, je ne suis rien. Sans ta parole, je ne peux rien. J'ai tant besoin de toi. Jésus, tu es la parole vivante. C'est de toi dont j'ai besoin, Jésus. Nous avons besoin de toi, Seigneur. Nous sommes perdus sans toi. Alléluia. Alléluia. Oh, toi, Saint-Esprit, qu'auras-tu à nous rappeler? La Bible déclare que tu nous rappelles tout ce que nous aurons entendu dans la parole de Dieu. Qu'auras-tu à nous rappeler, Saint-Esprit, si nous n'avons jamais rien entendu de la parole de Dieu? Sans la parole, je suis perdue, parce que j'ai besoin que tu me rappelles. Quand mon pas va trop à droite, que tu me rappelles de venir dans le chemin qu'est la vérité. Quand mon pas va trop à gauche, que tu me rappelles que Jésus seul est le chemin. Alléluia. Que Jésus seul est la vérité, que Jésus seul est la vie. J'ai besoin que tu me rappelles, ô Saint-Esprit,
que tu me fasses marcher dans la vérité, Saint-Esprit. Oui, Saint-Esprit, tu es mon avantage, mais je ne peux rien sans la parole. Tu es cette nourriture, la parole est cette nourriture pour toi, du solide pour toi, toi qui es à l'intérieur de moi, toi que j'ai reçu, Saint-Esprit. Je te nourris par la parole de Dieu. Nul n'est comparable à toi, car nous te rendons gloire et honneur. Nous levons nos voix pour t'adorer, nous célébrons ton saint nom. Nous te rendons gloire, nous te rendons gloire ce soir, Seigneur, et honneur. Nous levons. Nous levons nos voix pour t'adorer, nous célébrons ton saint nom. Nous te rendons gloire, nous te rendons gloire, Seigneur, et honneur. Nous levons nos voix pour t'adorer, nous célébrons ton saint nom. Nous te rendons gloire, et honneur. Nous célébrons ton saint, car tu es grand, car tu es grand, tu fais des si grands miracles, nul n'est comparable à toi. Oui, dis-le que nul n'est comparable à toi, Seigneur. Nul n'est comparable à toi, car tu es grand, parce que tu fais des miracles, Seigneur. Tu fais des si grands miracles, parce que tu es le seul capable de toucher mon cœur. Nul n'est comparable à toi, tu es le seul. Nul n'est comparable, tu es grand, car tu es grand, tu es grand, tu fais des si grands miracles. Nul est comparable à toi. Nul n'est comparable à toi, car tu es grand. Tu es grand, Seigneur. Tu es majestueux. Tu es glorieux. Nul n'est comparable. Nul n'est comparable à toi. Nul n'est comparable à toi. Tu es grand, car tu es tu fais des si grands miracles. Tu es glorieux. Nul n'est comparable à toi. Tu es majestueux. Nul n'est comparable à toi, car tu es grand. Tu es au-dessus de tout Dieu. Tu fais des si grands miracles. Tu es le seul capable. Nul n'est comparable à toi. Ta main est glorieuse, Seigneur. Nul n'est comparable. Et ta main n'est jamais trop courte. Aucun Dieu n'est semblable à toi. Tu es grand, tu fais des si grands miracles. Toi l'alpha et l'oméga. Nul n'est comparable à toi, toi Seigneur. Toi le début et le commencement. Nul n'est comparable à toi, car tu es grand, tu fais des si grands miracles. Nul n'est comparable à toi. Nul n'est comparable à toi. Nous t'adorons, Éternel. Oh Seigneur, merci. Sois pour notre ta louange présence et notre adoration. Oh, alléluia. Tu es saint, Seigneur. Oui, tu es saint. Tu es saint, saint, saint. Je veux te donner tout mon amour. Reçois mon adoration, Père. Dans le nom de Jésus, tu es dit, reçois mon amour, de louange, reçois ma révérence, à toi toute la majesté, à toi toute la sainteté, pour ta présence ce soir, à toi toutes mes louanges, Seigneur, toute mon adoration, mon cœur de reconnaissance, mon cœur d'enfant pour toi, mon cœur d'épouse pour toi, Seigneur. Tu es mon époux bien-aimé, tu es mon époux, et nul n'est comparable à toi. J'ai laissé tous les dieux, Seigneur, pour me prosterner devant toi seul. J'ai laissé tous les idoles, Seigneur, pour me prosterner devant toi seul.
Seigneur, je quitte encore les idoles de mon cœur. Je quitte encore tout ce que je peux mettre en premier pour me prosterner devant toi seul. Parce que toi seul es digne de mon adoration. Tu es digne, Seigneur. Tu sondes nos cœurs. Sois notre adoration. Tu ne regardes pas à nos péchés. Parce que toi, tu nous brises. Tu nous amènes à devenir meilleurs chaque jour. Nous sommes de l'argile entre tes mains, toi notre potier. Mais tu regardes à ce que tu as vu déjà de nous, ce que tu vas faire de nous, pourquoi tu nous aimes tant. Nous t'aimons pour cela. Parce que tu poses un regard d'amour sur chacun de nous. Nous t'aimons pour cela. Alléluia. Soit la gloire Alléluia. Ce soir. Je veux crier Hosanna. Alléluia. Aya Mahé. Oh, Alléluia. Aya Kaya. Oh, Alléluia. Entends le chant de mon cœur, Seigneur. Entends le chant de faisons mon cœur. Faisons monter notre adoration. Faisons monter notre louange. Seigneur, emmène-nous plus loin avec toi. Seigneur, emmène-nous plus loin avec toi. Seigneur, merci pour nous voulons ta présence, plus de toi, Seigneur. Seigneur, j'espère que nos frères peuvent sentir ta glorieuse présence comme on peut la sentir ici avec nous. Oh, prie, Père, je te prie dans le nom de Alléluia. Jésus. Que chaque personne qui prie avec nous puisse sentir ta présence comme on peut la sentir. Oh, accorde-nous cette faveur ce soir. Toi seul es digne. De recevoir louange et gloire pour l'éternité. Toi seul es digne. Toi seul es digne. Je veux te louer encore. Reçois mon adoration. De recevoir louange et gloire pour l'éternité. Toi seul. Toi seul est digne. Oh, dis-le avec moi, bien-aimé. Dis-le avec nous que lui seul est digne. Lui seul est digne de recevoir notre adoration. De recevoir louange et gloire pour l'éternité. Toi seul. Toi seul est digne. Recevoir louange et gloire pour l'éternité. Toi seul est digne. Toi seul est digne de recevoir louange et gloire pour l'éternité. Seigneur Jésus, toi seul est digne. Parce que toi seul, Seigneur, as sacrifié ta vie à la croix pour moi. Toi seul as accepté, Jésus, de subir toutes les souffrances, toutes les calomnies, toutes les insolences, tout le mépris pour moi. Toi seul as accepté d'être brisé, percé pour moi. Tu as pleuré pour moi. Tu as bu la coupe amère pour moi. Toi seul es digne. Tu as accepté le châtiment que personne ne pouvait accepter sur cette terre. Pour moi, Jésus. De recevoir. Toi seul. Reçois mon cœur de reconnaissance ce soir. Toi seul est digne, Jésus. Alléluia. Alléluia. Ce soir, nous allons prendre le psaume 10. Seul est digne, Jésus. Nous allons méditer la parole de Dieu. Alléluia. Nous allons faire descendre la parole de Dieu. Et nous déclarons au nom de Jésus que cette parole va pénétrer chacune des âmes, chacun des cœurs qui écoutent ce soir. Alléluia. Amen. Parce que sa parole est vivante. Alléluia. Te bénissons, Seigneur. Nous allons prendre le psaume 10. Dans la parole, il est écrit,
Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant, dans son orgueil, poursuit les malheureux. Ils sont victimes des trames qu'il a conçues. Car le méchant se glorifie de sa convoitise, et le ravisseur outrage méprise l'Éternel. Le méchant dit avec arrogance, il ne punit pas. Il n'a point de Dieu. Voilà toutes ses pensées. Ses voies réunissent en tout temps. Tes jugements sont trop élevés pour l'atteindre. Il souffle contre tous ses adversaires. Il dit en son cœur, je ne chancelle pas. Je suis pour toujours à l'abri du malheur. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Il a sous sa langue de la malice et de l'iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés. Ses yeux épient les malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se baisse. Il et les misérables tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, Dieu oublie. Il cache sa face. Il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel, ô Dieu. Lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il dans son cœur, tu ne punis pas? Tu ne regardes pas cependant, tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance. Pour prendre en main leur cause, c'est à toi que s'abandonne le malheureux. C'est à toi qui viens en aide à l'orphelin, qui brise le bras du méchant, punit ses iniquités et qu'il disparaisse à tes yeux. Éternel et roi, à toujours et à perpétuité, les nations sont exterminées dans son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu as fermé leur cœur, tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Amen. Alléluia. Alléluia. Je suis perdu. Je suis perdu sans toi. Sans ta parole, je suis perdu, sans Seigneur. Toi. Je suis perdu sans toi, sans toi, perdu sans toi. Je suis perdu sans toi. Sans toi, je suis perdu. Je suis perdu sans toi, Seigneur. Je suis désespéré sans toi, désespéré sans toi, Seigneur. Désespéré sans toi, désespéré sans toi, je suis désespéré, Seigneur, sans toi. Désespéré sans toi. Seigneur, je te dis merci pour cette parole que tu nous donnes de méditer ce soir. Merci d'entendre ce psaume. Parce que quand David l'a écrit, quand le roi David l'a écrit, il a été désespéré. Il s'est senti loin de toi. Peut-être que beaucoup ce soir nous sommes comme cela, nous nous sentons loin de Dieu. Mais nous avons la parole de Dieu. Nous avons ta parole. Alléluia. Peut-être que nous sommes comme David qui dit que c'est toi qui viens en aide à l'orphelin. Mais nous t'avons comme père. Nous t'avons comme père. Nous ne sommes pas orphelins. Tu es pour nous bien plus qu'un père. Tu nous donnes la tendresse d'une mère. Éloigne de nous, amène-les à l'extrémité des nations, tous nos ennemis, amène à l'extrémité des nations,
dans les pays lointains, tous ceux qui méditent contre nous. Parce que oui, comme dit la parole, dans leur bouche, Seigneur, il n'y a que malédiction et tromperie, il n'y a que fraude, et sous leur langue, la malice et l'iniquité. Alors Seigneur, que ce soir, tu viennes briser toutes les paroles de malédiction qui sont prononcées contre nous. Brise par le puissant nom de Jésus, Seigneur, toutes les paroles de malédiction, toutes les paroles de tromperie qui sont prononcées contre nous. Ils sont aux aguets comme des lions dans leur retraite. Ils sont aux aguets pour surprendre le malheureux. Mais nous nous réjouissons en toi, Seigneur. Alléluia. Nous nous cachons dans ta parole. Nous nous cachons dans le Saint des Saints, en Jésus-Christ. Il nous cherche et ne nous trouve pas. Parce que nous sommes en Christ, perdus, confondus en toi. Christ vit en nous et nous vivons en Christ. Tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Parce que maintenant, Seigneur, nous savons que nous ne pouvons plus craindre l'homme. Nous ne pouvons plus craindre les autorités qui les dominent. Mais nous mettons notre crainte dans l'Éternel. Parce que c'est toi, Seigneur, qui nous couvre de tes ailes, de ta sainte protection. Nous ne craignons plus l'homme, Seigneur. Nous ne craignons plus les autorités qui les poussent à nous maudire, qui les poussent à avoir de mauvais sentiments contre nous. Tu as dit dans ta parole, bénissez vos ennemis, aimez vos ennemis. Donne-nous un cœur, Seigneur, ce soir, pour aimer nos ennemis. Pour aimer ceux qui nous méprisent, ceux qui nous maudissent. Donne-nous un cœur d'amour. Un cœur d'amour. Afin que nous mettions notre crainte simplement en toi. Que nous mettions notre crainte simplement à exercer ta parole, à ne pas nous éloigner de ta parole. Bien-aimé, quand David a écrit cette parole, le Christ n'était pas encore venu. Le commandement par excellence n'était pas encore prononcé. Aimez-vous les uns les autres comme je vous ai aimé moi-même. Jésus a aimé ses ennemis. Jésus a aimé ceux qui l'ont maudit, ceux qui l'ont méprisé. Jésus a aimé ceux qui l'ont vendu, ceux qui l'ont traité de menteur. Jésus les a aimés. Alors allons dans ce commandement par excellence qu'est l'amour. Aimons-nous les uns les autres, comme Christ nous a aimés. Ta présence qui vit en moi. Et moi je t'aime, Seigneur. Et c'est mon pain quotidien. Je veux aimer mes ennemis. Je veux les bénir ce soir. Bénis tes ennemis avec moi ce soir. C'est mon pain quotidien. Oui, ta parole est mon pain quotidien. Alors je bénis mes ennemis. C'est ta parole. Parce que toi, Éternel, tu demeures. Tu demeures jamais. J'habite en moi. Oui, Éternel. Et moi. Oh Jésus, je suis perdu sans toi. Alléluia. Sans toi. Oh, sans ta parole, je suis perdu. Et moi, donne-nous l'amour de ta parole, Seigneur. Désespéré sans toi. Donne-nous l'amour de ta parole. Sans toi, sans ta parole, je suis moi. Je suis perdu sans toi. Sans toi. Je suis perdu sans toi, Seigneur.
sans toi, je suis perdu. Je suis perdu sans toi. Sans toi. Est-ce que tu peux dire avec nous que Seigneur, je veux mettre ma crainte en toi. Sans toi, je suis perdu. Je veux plus mettre ma crainte en tout ce que peut faire l'homme. Je ne veux plus mettre ma crainte dans tout ce que l'homme peut penser contre moi. Je ne veux plus mettre ma crainte dans tout ce que l'homme peut conspirer contre moi. Mais je veux mettre ma crainte en toi, Seigneur, en toutes les paroles que tu me donnes. Je veux craindre, Seigneur, de m'écarter de ta parole. Je veux craindre. Ma crainte est en ce que je ne m'éloigne pas de ta parole, à ce que je ne désobéisse pas en ta parole. Je veux craindre à ne pas désobéir à tes commandements, à tes principes. Voici ma crainte aujourd'hui. Non, je ne crains plus l'homme et son poussière. Mais donne-moi l'amour de ta parole, Seigneur. Et je bénis mes ennemis. Je bénis mes ennemis. Je les bénis. Je les aime, Seigneur. Je les bénis dans le nom de Jésus. Parce que l'Éternel est à toujours. Sa parole est à toujours. Et elle ne finit pas, elle ne change pas. Bénis-nous, Seigneur. Bénis chacune des personnes qui nous regardent. L'Éternel est à toujours. Nous pouvons bénir le Seigneur. Déverse ton amour, Seigneur, dans nos cœurs. Oui, déverse ton amour, Seigneur. Car nous sommes perdus sans toi, nous sommes désespérés sans toi, dans nous avons pensées. Besoin de toi. Alléluia. Déverse ton amour. Si tu veux prier en langue, là, tu es prié en langue. Dans ton cœur, déverse ton amour. Dans notre cœur, déverse ton amour, Seigneur. Quand tu sais plus quoi dire, quand tu sais plus quoi chanter, prie en langue. Car la Bible déclare, c'est par des soupirs inexprimables qu'il prie en esprit et en vérité. Alors fais monter ton cri là où tu es. Alors de son trône l'Éternel saura qu'il y a quelqu'un en ce moment, quelqu'un ce soir qui est en train de prier, qui est en train de faire monter sa louange, qui est en train de faire monter son adoration. Quelqu'un qui prie en esprit et en vérité. Quelqu'un qui recherche la présence de Dieu. Quelqu'un qui veut toucher le cœur de Dieu. Quelqu'un qui veut se faire lever l'Éternel de son trône. Quelqu'un qui veut solliciter les anges de l'Éternel. Combattre pour lui. Alors l'ennemi, alors le méchant, nous le déclarons, n'a plus de force dans ta vie ce soir. Nous enlevons, nous retirons la force du méchant dans ta vie ce soir. Chantere ma mama, chantere ba kene son toro bobo. Tu peux répéter après moi. Seigneur, lis l'homme fort qu'il y a en moi, afin que je puisse, Seigneur, enlever tout ce qui ne vient pas de toi. Alléluia. Mais que je puisse recevoir l'amour, que je puisse recevoir, Seigneur, un cœur de servitude, un cœur nouveau et un esprit nouveau. Lis l'homme fort qu'il y a en moi, Saint-Esprit, dans le nom de Jésus. Enlève toute la puissance, enlève toute sa force, enlève toutes les influences qu'il a sur moi. Dans le nom de Jésus. Si tu veux aller plus loin avec Christ, il faut renaître de nouveau. Alors si tu n'es pas né de nouveau, je t'invite à faire cette prière avec moi. Seigneur, je veux naître de nouveau.
habite en moi. Fais mourir la personne que j'étais autrefois. Je veux naître de nouveau. Je veux te connaître. Que ta parole devienne vie en moi. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Que le Saint-Esprit habite en moi. Je veux te recevoir, Saint-Esprit. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Je veux que tout mon être soit rempli du. Alors on va finir ce temps de prière en rendant grâce à Dieu d'avoir permis encore qu'on puisse se mettre à part pour lui ce soir. Et on va rester dans cette. Que ma vie soit remplie. Dans ce chant qui dit que je veux que ma vie soit remplie. Que ma vie soit remplie. Que nous allons nous coucher ce soir en disant au Seigneur, Seigneur, je veux que ma vie soit remplie pendant ce week-end. Que je puisse manifester une vie remplie de toi avec toutes les personnes que tu donneras de rencontrer. Que je manifeste une grande vie remplie du Saint-Esprit. Dis-le encore une fois, je veux que ma vie soit remplie. Je veux que ma vie soit remplie. Je veux que tout mon être soit rempli.